Anhte Hkristu hte hkrum ai hte maren, ningnan n tai wa ga, anhte hpe ningnan shabyin na, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni shangai wa sai, grai chyeju kaba sai, mungga madat la ni yawng hte hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Grai chyeju kaba sai re, anhte mungga hte maren asak hkrung lu ai ni anhte tai lu hkra, Yesu shaja sa wa ga, ya gaw na ten hta mung, ndai hpe grau nna, n-gun jaw na hpe, sara hpe asak chye ai re. Anhte ndai ten hta e, ni, sara mungga kaw lawm sai hte maren, sumpu hpaw nna, sutdek hpaw nna, jang lawman mura hpe jaw ya ai zawn, anhte alu hkungga hpe asak jaw na hkying ten na re. Dai majaw, anhte shawng nnan alu hkungga hpe anhte akyu hpyi ap nawng na re. Anhte yawng myit masin langai hte alu hkungga hpe akyu hpyi ap nawng na, chye ai, akyu hpyi ga. Anhte hpe tsawra let lam woi ya ai Kawa Karai Kasang e, na a tsawra myit a ningja hpe Kasha shingtai Yesu Hkristu hku na shapraw lai wa sai. Yesu Hkristu jaw ya ai chyeju ni anhte hta law law hkam la lu sai re. Htani htana asak ngu ai mung anhte lu la sai. Ngwi pyaw ai, simsa ai, myit mada shara hpe mung anhte lu la saga ai. Dai ni Yesu Hkristu hpe kamsham ai majaw, masha uhpung uhpang de anhte shang lu ga ai. Maigan mungdan shara shagu nta anhte chyam bra wa lu ga ai re. Madu e, nang anhte hpe lata la ai hpe myit dum ai. Nang anhte hpe lam woi ai hpe myit dum ai. Nang anhte hpe lanu lu ai gaw, dai ni hkying hkawng e shi ning du hkra rai lu saga ai. Madu Karai Kasang e, dai ni anhte ning na asak hkrung ai shaloi, anhte hte ra ai chyeju wunli ni hpe nang law law jaw ya sai re. Dai ni Madu a chyeju a marang e sha mung, anhte tinang hte seng ai magam bungli ni hpe galaw grup ai lu ai. Dai bungli yi ngam kaw nna, tinang hte gring dan ai chyeju hpe Madu Yesu Hkristu a marang e anhte hkam la lu saga ai.